kesempatan dua penanya untuk langsung. Mengisbatkan nama istri kepada suami, ya, Bu. Ya, contoh, misalnya, Rita Zulfadli, contoh nama. Jadi, taisbatkan nan peurumoh kon nan ayah droe, kon nan lakoe. Terima kasih. Terima kasih. Geutanyoe ayah na. Gara-gara Tin Soeharto jameun ikut-ikutan. Soe ikut phon menteri. Soe ibu menteri, lé ibu presiden Tin Soeharto. Kon nan yah bak ujong, nan lakoe. Ikut ibu menteri, gubernur, camat, bupati, wali kota. Nyan buet dosa. Karena tanisbah geutanyoe kepada nyang kon ayah. Cuma hana meusangkot deungon taleuek inan. Taboh nan lakoe bak ujong nan peurumoh, nyan hana meusangkot deungon taleuek. Cuma tabangsakan droe geutanyoe keupada kon nyang seubeunarnya, nyan dosa, bèk na salah cit hareuem. Jadi, boh nan suami bak ujong nan gurée inong, huköm jih hareuem karena membangsakan kepada nyang kon seubeunarnya. Nyang seubeunarnya adalah nan ayah. Karena di donya geutanyoe geupanggil nama ayah bak ujong, tetapi di akhirat nyang permulaannya adalah alam kubur, hana lé geupakè ayah, karena hana teuntèe nyan ayah. Nyang ka teuntèe ma, maka geukheun lé ureueng talkin, Ibnu Amatillah, bukan Ibnu Abdillah. Demikian. Baik, terima kasih Abu, mungkin cukup jelas jawaban daripada Abu. Cuman bagi droen nyang ka tanyong bunoe double-double pertanyaan, hana lôn tuan tanyong lé. Harap dimaklumi.